naprawdę możecie mnie zapraszać, na przykład będziecie mogli mnie zapraszać, ja będę miała na przykład 17 level, albo 18, albo 20, bo ja nie wiem, kiedy będę mieć znowu tyle przyjaciół, bo po prostu za dużo. I na razie nic nie prawda. Ja może się przejadę jednak. Paliaczka i... Przebiorę się wtedy, kupowałam Vita i nagrywałam filmik. Czekajcie, mam teraz inny trochę głos, ale naprawdę po prostu trochę inny program chyba nagrałam. Nie wiem z jakiego tam powodu, chyba inny nagrałam. I nawet fajnie, że ten inny nagrywam, bo mi się fajnie wtedy robić. Dobra, do tego co ja jeszcze miałam. Bo to wtedy był chyba Sylwester. Miałam do tego takie buty. I wtedy jeszcze, jak już miałam Vita, to na odcinku jeszcze sobie kupiłam plecak i to. Dobra, to ja się ubiorę tak i jedziemy. Jedziemy po ziół. Tak, tak, właśnie to słyszeliście. Jedziemy po ziół. Tak, tak. Jeszcze raz powiem. Tak. Jedziemy po ziół. Musimy. I sorry, że na przykład tutaj coś tu nagrać albo coś, albo jedzie mi katam i coś, a mi się już paczka, bo jest 21:24 i mi się paczka, a chcę dla was filmik nagrać. Więc jestem dobra, bo chcę dla was nagrać. Bo chcę. Bo was lubię, bo was szanuję i bo was lubię. 48, 11, 13. Sądzę, że tak nie działa. Dałam suba. Chyba już ci nie będzie zła, że pisze do mnie takie coś, bo po prostu, no dziękuję. O Jezu. Jezu, nie wolałam się Kariny na konto. Jezu, czy wy, kurde, nie możecie ogarnąć tego, że ja Kamili się na żadne konto nie wkradłam i mówię szczerze. Dobra, żeby naprawdę było szczerze, żebyście mi naprawdę uwierzyli, to przysięgam, kurde, przysięgam. Przysięgam. Przysięgam, że tego nie zrobiłam, bo ja się nie kradnę na konto. I po pierwsze, najpierw Karina mi dała swoje hasło, a później już nie wchodziłam, bo mam swoje. I wchodzę na swoje. I po co mi jej konto? Bo to jest pytanie, nie? Nie weszłam, Karina, tobie na żadne konto i mówię to bardzo szczerze. I chcę to osobę zgłosić, bo wszyscy mnie oskarżają o to, czego nie zrobiłam. Przepraszam, że to robię, ale po prostu nie będę tego tolerować. Więc proszę mnie nie irytować. Pozdrawiam. No nagrywam. Halo. To może ja sobie... Tak, to ja jestem. I możecie nie uwierzyć, ale po prostu sobie taką skrzynkę zrobiłam. Możecie sobie nie wierzyć, ale ja sobie wierzę, bo sobie wierzę. I ja lubię prawdę. I może nie zawsze mówię prawdę, ale najczęściej to chyba mówię prawdę. Napiszę coś. Okej, Monster, pomaga coś najwięcej, nagrody. A tam, nie chce mi się... A mnie oczy bolą, chciałam powiedzieć. A, poczekajcie. Jak się to mnie zrobiło? Ej, nie chcę wesołej? No. Nie wiem. No tutaj no. No fajnie Wayne się robi. O jakie to... Ała! Moje oczy! Jak można to robić? Pozdrawiam Ronaldo, 4747. O ja pierdolę. Ej, mi się zacina i pokuje. Siema, i ty. Zaraz go pozdrowię. Jakoś napiszę, że pozdrawiam Kerry Impreza. O, nie,
nadzieję na odcinek z tobą. Albo jutro. Jutro, ja chcę. Oj, to będzie chyba banany. A ja sobie pójdę koło Julki. Dobra, bananka to bananka. Ej, Julka duszka, nie obrażę się. Nie obrażę się, powiedziałam. Ja tylko balankuję i jestem pijana, dlatego stoję, nie wiem gdzie i przy moim ale jestem pijakiem. Tak. Tak. Nie. No co? No dlaczego? Przecież tylko żartowałam. Przecież moi widzowie wiedzą. Sorry. Może to wytnę. Co wiemy? No to ja się już z wami żegnam i jakby tutaj tylko kończę nagrywać i ja nie będę wychodzić za miasta. I zapiszecie mnie do znaj, bo mam limit, ale możecie do mnie pisać w poczcie, możecie za mną chodzić, że tak powiem, i możecie po prostu chodzić do mojego pokoju, wchodzić, kiedy po prostu chcecie w ogóle tam nawet radzić wszystko.